أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. Chers frères et sœurs, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Nou size azordi se bann sazes deryer bann kalamite, bann difikilte, bann maler ki tous bann dimoun dan nou lavi toulezour. Allah Taala, li Ahkamul Hakimin, Allah Taala li Hakim, li ena bann sazes dan bann kiksoz ki li fer, li ena bann rezon, li ena bann sazes ki fer li finn fer sa. Parfwa li arive nou konpran li, alhamdulillah. Me ena fwa, nou pa konpran. Me li pa enn problem, mem si nou pa finn konpran, parski Allah Taala, li pa bizin vinn explik nou kifer li finn fer tel kiksoz, kifer li pa'nn fer tel kiksoz. Nou, nou ena sinpleman pou soumet, pou nou aksepte kiksoz ki Allah Taala li finn dekrete pou arive, nou zis pran pasians. Parmi bann sazes ki bann oulama finn esey montre nou deryer bann kalamite ki tous nou, se zot finn dir, Allah Taala, li fer bann dimoun touse par bann difikilte, pou fer bann dimoun zot ibadat kontigne aparet dan bann moman difisil ki pase. Parski normalman, pou ador Allah, tan ki enn dimoun so sitiasion li korek, li fasil. Me kan ena bann problem pou enn dimoun li viv obeisan a Allah, parfwa li vinn vreman difisil. Alor Allah Taala, li teste kisannla ki pou kontigne res obeisan avek li dan bann sitiasion difisil. Allah Taala dir dan Soura Anbiya, ayat 35, "ونبلوكم بالشر والخير فتنة وإلينا ترجعون." E nou pou teste zot par bann kiksoz ki move e par bann kiksoz ki bon osi. Dan toulede ena tantasion. Dan bann kiksoz ki move, ena tantasion pou enn dimoun li kapav komet pese, e dan bann kiksoz ki bon la osi, bann faver ki bann dimoun gagne, la osi ena tantasion pou ki enn dimoun li kapav al komet bann pese. "وإلينا ترجعون." E se ver nou ki zot pou retourne. Donk Allah Taala inn terminn ayat la par dir, se ver nou ki zot pou retourne, se pou montre ki dimoun pou ena pou rann kont. Ou pou ena rekonpans dapre ou konportman, oubien ou pou ena pinision dapre ou konportman. Kan bann dimoun zot sitiasion alez, zot remersie Allah. Kan zot dan difikilte, zot bizin pran pasians. Me malerezman, ena bann dimoun, li kapav, li ti bien pratikan enn sertenn moman de so lavi, li touse par enn problem, li arete pratik din. Li trouv ki Allah inn fer fos avek li, Allah inn mal azir avek li. Malerezman, dimoun ki ti pe fer ibadat, li touse par enn problem, li gagn bann move panse lor Allah. E sa, li vreman grav. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir dan enn hadis ki raporte par Imam Muslim, li etonan, li drol, enn mu'min so bann kiksoz. Li dir, sertennman, tou so bann sirkonstans, tou so bann sitiasion, se dibien mem pou li sa. E sa, li pa pou personn exsepte pou enn mu'min. Se zis enn mu'min ki tou so bann sitiasion ki pas lor li ena dibien pou li, zis pou enn mu'min. E lerla hadis la dir, si enn fasilite tous li, li remersie Allah, e sa pli meyer pou li, parski kan nou remersie Allah, Allah li ogmant faver ki nou pe zwir la. E si enn difikilte tous li, dimoun la, li pran pasians, e sa, li pli meyer pou li, parski kan li pran pasians, so rekonpans pou vinn enorm kot Allah. "إنما يوفى الصابرون أجرهم بغير حساب." Bann ki'nn pran pasians pou donn zot zot rekonpans san ki pran kont avek zot. Alor rekonpans la, li pa pou to'nn fer tan, to'nn gagn tan ase, me rekonpans la, li pou enorm kot Allah. Lot kiksoz, lot sazes ki ena, se Allah Taala, li pirifie leker bann dimoun depi bann kalite ki move, larogans, vantardiz, fierte. Komie bann dimoun, kan so leta korek, li pa malad, li pena blesir avek li, li get bann lezot, li koz avek bannla avek enn langaz arogan. Li pli siperyer ki bannla. Me samem dimoun, kan li touse par mem problem ki bannla ena, li sanz so konportman. Tan ki enn dimoun li pa finn touse par enn problem ki enn lot ena, li pou toultan ena enn sertenn larogans. Me zour ki li, li marse avek enn beki, zour ki li so lame dan enn plat, lerla ki li realiz soufrans lezot. Allah Taala li fer nou touse par bann difikilte pou netway nou leker depi sa bann maladi la. Larogans, vantardiz, fierte. E la, enn personn, kan li afekte par sa bann maladi la, li gagn enn modesti dan li. Li konpran ki azordi entel so tour, demin mo tour. Lot la la ti gagn sa, be mo osi mo'nn gagne, apre mwa pou ena lezot ki pou gagne. Dimoun la, li ena enn sertenn modesti dan so konportman. Me sinon, malerezman, li ti pou ena toultan enn sertenn larogans. Alor Allah Taala, li pli kone kifer li fer sa bann sitiasion la, se kouma nou dir, pou kraz larogans, pou enn serviter li pa gate. Lot sazes, bann difikilte ki tous nou, sa bann difikilte la, li ranforse enn momin. Bann difikilte la, li ranforse enn momin. Se enn training pou li. Parski imazinn enn kou, ena dimoun, li korek. Kouma li gagn problem, ou trouv li zoure, ou trouv li maltret entel. Sa se bann kiksoz ki sorti premie depi so labous. E nou kone parfwa, enn dimoun li gagn enn problem, mem li enn personn ki aze. Pa zis zanfan. Mem enn dada, dadi, nana, nani, li touse par enn problem, li pou dir, "Ayo ma, ayo ma." So leker atase ek so mama. Li kone so mama pran li kont. Mem dan so laz ki li ete la, samem kiksoz ki sorti depi so labous. Allah Taala, li fer nou touse par bann difikilte pou ki sa vinn enn training pou nou. Sa se bann tipti difikilte ki tous nou. Pli gran difikilte ki pou vini, se o moman de lamor, sakrat. Dan sa moman la, pou lalang la, li tini ferm avek zikrullah. Se sa bann tipti difikilte ki pas lor nou toulezour la, li vinn enn training pou gard sa leker la an kontak avek Allah. Pou gard sa lalang la, touzour ena zikrullah lor la. Alor, enn dimoun ki abitie dir alhamdulillah, alhamdulillah ala kulli hal. Kan bann sitiasion difisil pase. Kan bon kiksoz, alhamdulillah, alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat. Allahu Akbar. Enn dimoun tann enn bonn nouvel, li dir sa. Enn dimoun li gagn problem, li dir, inshallah, Allah pou fer pli fasil apre sa. Dimoun la, kan li abitie azir dan sa fason la, sa vinn enn training pou ranforsi so iman, pou afirmi sa iman la dan so leker. E lerla kan bann difikilte ki vreman bien gran, ki pas lor li, leker la pou touzour res an kontak avek Allah. E dan moman ki so rouh pe al sorti, ki sa bann soufrans ki pas lor enn dimoun la, Anas radiallahu anhu, li dir, zanfan Adam, depi li'nn vinn lor later, pena okenn difikilte ki pli grav inn pas lor li apar sakrat. Sakrat la mem, li dir li bien leze konpare avek seki pe atann li dan kabar. Imazinn enn kou enn dimoun inn tonbe, enn dimoun inn blese, so lipie inn kase, lot kalite soufrans ena lor li. Li dir tousala li leze konpare avek soufrans ki ena dan moman ki enn dimoun so rouh pe al sorti. Li dir sa bann soufrans ki ena dan ler sakrat la, li boukou pli leze konpare avek seki ena dan kabar. Me se bann moman ki bien inportan pou leker res an kontak avek Allah. Alor Allah Taala, li fer nou touse par bann difikilte pou sa vinn enn training. Pou enn dimoun li gagn lide, be komie mo lamour dan leker mo ena pou Allah? Komie mo leker li atase avek Allah? Si ou trouv ki enn problem tous ou, se pa Allah ki vinn premie dan ou latet, dan ou leker, lor ou lalang, me se plito zoure, blam entel, lot, be kone ena enn problem, ena enn mankman par la. Alor sa bann difikilte la, li pe vini pou netway ou, pou ranforsi ou, pou koriz sa problem la. Koumsa mem, bann sazes ki ena deryer bann difikilte, bann kalamite, se Allah Taala, li fer bann serviter dimann dwa avek sinserite. Souvan nou tande fer anons dan bann masjid, frer entel pou al fer loperasion, fer dwa pou li. Ser entel pou al fer loperasion, fer dwa pou li. Entel inn gagn tel problem, dimann dwa pou li. Me selman komie dimoun ki vreman li lev so lame, li fer dwa pou entel, pou entel? Komie dimoun ki vreman, li lev so lame, li fer dua? Ena komie dimoun li dir, "Wi, be lot la la pou fer, mo papa pou fer, mo garson pou fer, lot la imam pou fer." Komie dimoun, li pe dir lot la pou fer, lot la pou fer. Me kan limem li touse par problem la, li kone ki li pe pase, li pou fer dua, e li fer dua la avek enn sinserite. Alor sa musibat ki'nn tous sa dimoun la, li pe rapel sa serviter la, li pe retourn li. Li pe fer sa dimoun la ena enn sinserite dan dua. E pa zis dimoun la, bann ki dan so zalantour, so bann zanfan. Etranze pa pe konn so soufrans, bann la pa pe fer. Me bann ki otour li, so madam, zanfan, mama, papa, bann la zot, zot pe fer dua. Alor sa difikilte ki'nn tous sa dimoun la, ki limem, li pe fer tawba avek sinserite, e li pe dimann dua avek sinserite, li pe tous bann lezot ki dan so lanvironnman. Bann ki pros avek li, so bann kouzin, bann ki res dan mem lakour, res dan mem lakaz, bann la pe konn so soufrans, bann la zot, zot pe fer dua. Parski zot kone ki problem ki ena. Alor Allah Taala, li fer bann difikilte tous bann dimoun, pou ki bann dimoun retourn ver li, pou ki sa bann dimoun la, zot montre zot vre stati vizavi Allah. Nou depandan lor Allah. Nou bizin Allah. Allah Taala, li konn tre bien ki bann serviter, zot ti pou distre depi li. Bann serviter ti pou bliye li. Alor, li fer nou touse par bann problem pou ki nou rapel li. Donk, enn vre musibat, se enn kiksoz ki fer nou bliye Allah. Enn vre musibat, se enn kiksoz ki fer nou bliye Allah. Me enn kiksoz ki pe rapros nou avek Allah, fer nou pans Allah, se pa enn musibat. Malerezman, nou interpret bann kiksoz dan lezot fason. Enn dimoun, li kapav avek enn sourir, avek enn kontantman, li dir ou koumsa, li'nn abonn li avek tel senn. Li pe gagn tan program pou li gete, tan match foutbol li pe gete. Li pa pe realize kan li pe pas so letan ansanz tel senn, tel senn, tel senn, pe li pe bliye so Rab. Ek so kas, ek so kas, li pe peye pou li bliye Allah. Li pa trouv nanye de mal ladan. Ek enn sourir, ek enn kontantman. Mo ti deza ena sa Canal Plus, mo'nn met lot la la. Mo'nn met lot la la. Mo'nn pran lot package ki'nn propoze la dernieman la. Ek enn kontantman. Li pe fer sa. Li pe anons sa. E li happy. Me sa dimoun la, li pa pe realize, li pe depans so larzan pou fer li elwagne depi Allah. Donk, enn vre problem, se kiksoz ki fer nou bliye Allah. Me kiksoz ki pe fer nou pans Allah, alor se pa enn vre problem. Okontrer, se enn benediksion. Sufyan ibn Uyayna, rahimahullah, li dir, kiksoz ki enn serviter deteste, li pli meyer pou li. Kiksoz ki enn serviter li deteste, li pli meyer pou li ki kiksoz ki li kontan, olie kiksoz ki li kontan. Li dir parski kiksoz ki li deteste, sa pous li pou li al fer dua. Kiksoz ki li deteste, li malad, li ena tel problem, det oubien lot, sa pous li pou li al fer dua, pou li al sipliy Allah. Me tandis ki kiksoz ki li kontan, sa elwagn li, sa egar li, sa distrer li. Koumsa mem, parmi bann sazes ki ena deryer bann difikilte, se Allah Taala, li fer bann dimoun ki ti neglizan, li fer zot pran kont. Bann dimoun ki ti neglizan, bann dimoun ki ti pe dormi, li fer bannla, li revey zot. Komie dimoun, tan ki tou ti pe fonksione korek avek li, so biznes, lot, tousa, li ti bliye Allah. Li ti dan ghaflat, neglizans. Me kouma li'nn touse par problem, dimoun la finn realize, mo'nn bien mal azir dan mo lavi. Me seki mo reste pou mo viv, les mo viv li dan lobeisans Allah. E komie dimoun, se enn maladi, se enn maler ki'nn vinn enn mwayin pou li'nn sanz so lavi. Komie dimoun nou trouve koumsa? Tan ki tou ti korek avek li, li ti elwagne depi din. So mama, so papa, so bann responsabilite, so madam, so zanfan, li ti pe neglize. Me kouma li'nn gagn problem, li'nn koumans konpran. Pourtan, tou ti pe fonksione, li ti sove depi so responsabilite. La, li dan problem, aster nou, aster li desid pou okip so lakaz, so lafami. Alor, enn musibat, li fer enn dimoun realiz so bann mankman ki finn ena dan so lavi. E sa fer li koumans pran kont pou seki reste pou li viv, be les li pas sa dan lobeisans Allah. E sa li korek, alhamdulillah. Parski normalman, dernie ler dan nou lavi, se enn indikasion, enn dimoun kot sa li pe ale. Dernie ler dan nou lavi, enn dimoun, lor ki li mor, se enn sign ki montre si li pe mor lor enn bonn aksion, li pe al ver Jannat. Si li pe mor avek enn pese, malerezman, li pe al ver lanfer. Sa dimoun la inn sanz so lavi, alhamdulillah. Koumsa mem, Allah Taala, li fer nou touse par bann difikilte pou fer nou realiz valer niamat ki nou ti pe zwir. Tan ki enn dimoun so lame fonksione bien, li pa realiz benefis ki li pe gagn depi sa lame la. Akoz sa, ou trouv ena sertin dimoun, pou nanye, pou nanye, li gagn ti diskision avek intel, li tap koudpwin dan vid, li tap koudpwin lor latab, li tap koudpwin lor miray. Ti problem ki li'nn gagn, li fer kouma fou. Me samem dimoun, kan lame la inn kase, dan plak, aster li pou realiz sa lame la kantite servis ti pe rann li. Kan li pe bizin al twalet, oubien li pe bizin sanz so linz, li pa pe kapav, e pena dimoun ki la pou ed li. Aster li pou al realiz so lame, so lipie, kalite servis ti pe rann li. Me kan tou fonksione avek li, li pran loto, li pran motosiklet, li fer bann foli pou kas so lame, so lipie, pou kraz motosiklet la. Samem motosiklet ki ti pe rann li servis, mem kouma li ete, me selman li ti pe amenn ou bann plas ki ou ti pe bizin ale. Me dimoun la non, li'nn plin ar sa li. Li fer brit, li abim li, e finalman aster li bloke. Alor Allah Taala, li fer nou touse par bann difikilte pou nou realiz valer niamat ki nou ti pe zwir. E kouma finn mansione, lasante, li kouma dir enn kouronn ki lor latet bann dimoun ki an bonn sante, bann la pa pe realiz valer sa kouronn la. Enn kouronn, li ena komie kiksoz ki anbelir sa, bann pier presiez ladan. Me selwi ki sa lor so latet, li pa pe trouv sa, li pa pe konn so valer. Me dimoun ki anfas de li, li, li pe trouv sa, li, li pe realize. Get sa kiksoz ki presie ki avek li la. Enn dimoun tan ki li an bonn sante, li pa pe realiz sa faver la. Me bann ki ena problem, pa kapav marse, pa kapav fer sa, pa kapav fer lot, zot ki pe realiz, be ki kantite to dan bien twa, konpare avek mwa. Gete, ena dimoun ki dir, lontan, ti pe travay, trime, pa ti ena kas, anvi manz bon kiksoz, pa'nn kapav fer. Inn vinn dan laz aster, ena kas, wi, me lasante pena, pa pe kapav manz sa. Kiksoz ki lontan ti pe rod pou manze la, ti pe ramase, gete kwa pou ramas kas, pou kapav manz tel zafer, manz tel zafer, aster inn gagn diabet, inn gagn lot, tansion, inn gagn lot, me pa kapav manz sa bann bon zafer la. Aster inn gagn kas, wi, me pa pe kapav manze aster. Li pou koz problem. Alor, sa dimoun la, li, li pe realiz, lot la, kan li pe kapav manz sa, li pe manz pima, li pe manz disik, li pe manz laviann, lot la, li pe kapav galoupe, sote, pile. Li, li pe realiz, li pe konpran valer sa kiksoz la. E Allah Taala, li fer nou touse par bann problem pou ki, enn fwa ki nou geri depi sa problem la, nou konpran valer sa lame, sa lipie la, sa lasante la. Parski enn dimoun, kan li finn geri depi enn problem, lerla li konpran valer sa kiksoz la. Ena enn frer dan Sidafrik, apepre 70 an, inn gagn problem pou li irine. Li al klinik, bann la dir li, be, pou bizin so tretman pou kout tel som. Letan sa dimoun la, aze, li tann sa som la, li koumans plore. Dokter la inn konpran, li dir, be, se enn dimoun ki dan laz, petet li pa pou kapav peye. Bann la inn get enn kout kouma kapav redwir sa. Dokter dir, ok, sa se ou bil. Seki nou kapav fer pou ou, nou fer. Nou konpran ou dan laz, seki nou kapav diminie, nou diminie kou ou tretman, me kanmem ena enn fre, alor sa se seki ou bizin peye. Alor bann la pou zot, dokter la, li pe trouv ki'nn trase pou dimoun la. Me dimoun la pe kontigne plore. Lerla li dir avek dokter la, kan dokter la dir li, be, ena enn fre, ou pou bizin aksepte, pou peye. Li dir dokter la, aster mo pe realize. Depi ki mo ti tipti, mo ti pe fer sa aksion irine la, pa ti bizin peye. Aster mo pe bizin peye pou mo kapav irine. Enn bolom 70 an, enn aksion ki nou fer toulezour, sinp. Li dir, aster mo pe realiz sa aksion ki mo ti pe fer la, depi tipti mo'nn vinn sa laz la, mo ti pe kapav fer sa san ki mo'nn peye. Aster mo pe realiz samem aksion la pou mo fer, be mo pe bizin peye pou fer sa. Kalite zwir mo'nn zwir, kalite faver Allah ti ena lor mwa. Se sa ki li pe plore. Kan li'nn realiz enn aksion parey ki ordiner pou fer sa, li normal pou fer, aster li pe konn so valer. Alor, kan dimoun li touse par enn problem, lerla li realiz valer niamat ki li pe zwir. Me sinon, malerezman, dimoun li pa realiz sa. Lot sazes ki ena deryer bann difikilte, bann kalamite, se parfwa enn difikilte, li vinn enn mwayin pou nou kapav dekouver enn maladi ki boukou pli grav. Ena konbien fwa, ena dimoun, li ena bann maladi. Ou pou dir ninport ki dimoun la, dan sa lasistans la, ou pou dir enn kikenn, dir, "Ah, frer la, fer enn tes disan ta, pou gagn enn kout ki maladi to ena." Tes disan, sa pou gagn pa pou mwa sa, dir. Get sa bann dimoun ki aze la. Non, mwa, tou korek ar mwa. Samem dimoun kan li pou gagn problem, kan li pou trouve, be, mo'nn pran tel medikaman, mo'nn pran lot, mo'nn pran lot, pa nanye. Enn kikenn pou dir li, be, fer enn tes, oubien limem, par li, li panse, be, les mo fer enn kout, kapav konpran vreman ki problem ki ena. Parfwa, kan enn problem ki ou finn gagne, li fer ou dekouver maladi ki boukou pli grav ki ti ena avek ou. E alhamdulillah, parfwa dekouver li atan. Ena fwa, malerezman, li ariv tro tar, ou'nn fini ariv dernie staz. Ena dimoun ki ena bann problem lerin, lot, tousa. Kouma ena enn frer, li gagn problem, sak fwa li dir li gagn douler lerin. Fer so madam frote, lot, be, li panse li fer menizie, li lev bann kitsoz lour, akoz sa li gagn problem. Plizier fwa, li gagn bann douler. So enn frer dir li, be, fer enn tes disan, kapav konpran ki to problem, twa. Li pa'nn al fer toutswit, atann inpe, li dakor, ok, nou fer, nou get enn kout. E ler li'nn fer tes la, dokter inn dir li so ire extra for. Li pe koz ek so madam, li dir so madam, sa tes la, mo krwar li fose sa. Li pe dir mwa, mo ena problem lerin. Madam la osi pa pe tro konpran. Sa frer la inn tande, frer la vinn dir li ki to pe dir. Li dir tel zafer, frer la dir li, be tes disan, li pa kapav fose sa. Si to le nou fer enn lot. Me pou li, li ti pe krwar ki tes la fose, rezilta la pa bon. Li korek mem li. Sannla dir li non. Fer enn lot si to le. Fer enn lot plas, enn lot laboratwar, get enn kout ki arive. Letan fer al trouve ki li'nn deza fini gagn sa malad la. Letan al kot enn dokter pou konsilte, dokter la dir li koumsa, be, ou pa ti pe gagn bann douler, lot, tousa? Dir non, ti pe gagn zis bann ti douler. Ti pe panse akoz li fer menizie, lev pwa, lot. Dokter dir, ou ti pe kapav lev kitsoz? Dir, wi, donn lev kitsoz, met lor kamion, tousa, li ti pe fer. Dir, ou pa ti kapav fer sa la. Sa staz ki ou ete la, ou pa ti sipoze kapav fer sa. Me pourtan, li ti pe fer tousala. E so frer, alhamdulillah, ti fer don enn kote lerin, inn donn li, me kanmem sa, li pa'nn viv boukou. Petet 9 mwa apre ki frer la, toulede lerin inn abime pou li. Frer la inn donn li enn kote lerin, me malgre sa, li pa'nn viv boukou, zis 9 mwa apre, li'nn fini mor. Alor, antouka, parfwa, enn problem ki ou ena, li fer ou konn so koz ki pe donn ou sa. Seki finn paret isi la, se enn sintom. Enn zanfan malad, amenn li konsilte, donn li antibiotik, tousa, pa korek. Donn li lot antibiotik. Sanz depi sa dokter la, al get enn lot. Sannla so dokter, so pediat, pa'nn konpran, pa'nn trouve ki problem ena li. Amenn li kot lot la la, lot la la kouma met so aparey la. Li dir ek paran la, zanfan la, so batman leker, mo pa pe satisfe avek sa. Li donn papie direk, li dir amenn li kot intel, spesialis leker. Amenn li laba, toutswit. So batman leker, mo pa pe satisfe ar sa. Letan amenn laba, dokter la dir koumsa, ena enn trou dan so leker. E li dir avek paran la, dan 2 mwa apepre, oubien pli mwins, fer pli vit ki kapav, fer oper zanfan la. Si apre 2 mwa mem ou gagn kas la osi, be lerla tro tar lerla. Dan mwins ki 2 mwa, fer pli vit. Isi, li'nn trouv enn trou dan leker zanfan la, inn al laba, bann la inn trouv ena trwa trou dan so leker. E alhamdulillah, inn fer so loperasion. Me zanfan la ti pe gagn problem, malad, touse. Se sa, atraver sa, finn dekouver ki ena enn lot problem ki boukou pli grav. Me sinon, ti pou panse se zis lafiev ki li pe gagne. Alor, parfwa, ou ena enn problem. ki li finn manifeste tel sintom, li fer ou dekouver enn lot problem ki ti boukou pli grav ki ou ti ena. Donk, bann kalamite, bann difikilte, li fer nou konn kiksoz. E parfwa, nou tir leson depi bann difikilte ki arive. Bann problem inondasion ki arive dan bann landrwa. Li vre, se enn problem pou sa bann dimoun la. Me selman nou aprann kiksoz. Dan lavenir, nou pran prekosion. Parey kan enn dimoun li pe ekout informasion, oubien li lir lor lagazet, oubien tel pe dir li, tel plas, enn bonbonn gaz inn eklate. Sa dimoun ki'nn gagn sa nouvel la, get kouma li reazir. E pourtan, sa rakor la, inn mete lor la sa. Tel lane, li pou expire, ou bizin sanze. Me selman konbien dimoun ki chek sa rakor gaz la? Al cheke, ou pou gagn sirpriz. Kikfwa 5 an de sela, ou ti bizin fini sanz sa kot ou. Nek chek li enn kout, mo al lakaz, inn ekrir lor la. Kan ou ti bizin sanz sa rakor la. Ou pou gagn sirpriz, ou rakor ki ou pe servi, petet depi ou ti aste four la, sa rakor la, samem ou pe servi la. Inn ariv 15 an, ou ankor ek samem rakor la ou. E la, aster misie la, li pou sone, li pou dir ek so madam, chek sa rakor la enn kout, kan li expire, parski li'nn tann sa lor informasion, so kamarad pe dir li. Kan lot la pou dir, mo pa konpran sa la, mwa, kan to vini, to fer li. Li pik so kriz, anmerde. Me 10 an to madam pe viv, li pa'nn eklate. Be aster ki'nn arive aster? Ki'nn arive enn kout, to pe bizin fer koler? To pa'nn konpran, kan to vini, to chek li, twa. Me aster li pe per. Parski li'nn tann ki'nn arive laba, li pa oule ariv sa kot li. E madam la, li pa pe konpran ki inn tann enn problem, akoz sa ki li pe reazir koumsa. Alor pou li, li pou kontigne dir li, sa pa enn problem sa. Me nek chek li, ou pou gete. Alor, kan ou tann problem, li fer ou tir leson. Li rann servis pou lavenir. Li rann servis. Enn dimoun ki finn fer enn aksidan par la, lezot pou tir leson, sa kontour la, li danzere. Sa plas la, sa semin la, li danzere. Dimoun tir leson. Alor Allah Taala, li finn fer bann kiksoz koumsa arive pou ki bann dimoun zot tir leson. Parmi bann sazes ki ena ankor, atraver bann difikilte, bann kalamite, Allah Taala li fer enn sinpati, enn pitie mitiel manifeste. Tan ki enn dimoun li pa touse par enn problem, li pa konpran lot dimoun la so soufrans. Enn dimoun ki'nn viv, li pa'nn pas par lamizer, kan li tande enn tel so lakaz inn brile oubien li pa finn trouv sa, li pa konpran. Komie dimoun ou tande bann la dir sa, sa la zes sa, zot mem ki fer sa, zis apre pou al dimann kas. Ou trouv enn dimoun fou, li bril so lakaz. Apre li pena plas pou dormi. Li al tal lame ar dimoun pou dimoun maltret li. Li vinn enn fardo lor lezot, li tann dimoun maltret li. Li fou, li fer sa. Ena komie dimoun, kan li pa pas par sa bann sitiasion la, li maltret enn tel. Kan enn tel vinn demann li kiksoz, to pa kapav travay, tou bon ar twa, to pa kapav travay, enn zom kouma twa, to vinn tal lame. E si enn madam, be ou pa kapav netway lakaz dimoun lot, kouma dir, dan Moris la, ena komie lakaz pe bizin dimoun pou vinn netwaye kot zot? Ena komie travay, kouma dir, enn gardien, dir misie la, to pa kapav rod enn travay? Kan li, li pe travay, ou va dir lezot ena travay agogo dan Moris la. Me kan dimoun inn deza pas par enn problem, kouma li tann sa, li pou vinn trankil, be, ou ti kapav dir mwa kisa dimoun la sa? Li pou al zwenn li, li pou prese, li pou al zwenn li tousel. Parfwa fer anons, nou pe ramas kas sa vandredi la pou enn tel. So lakaz inn brile, sepa enn tel dan tel problem. Vandredi, oubien dan 2 semenn, oubien dimans pou pase dan landrwa pou ramase. Be ena dimoun ki'nn pas ladan, li kone, be enn tel la, li dan tel problem. Li pa pou atann dimans la, li. Li, li pou prese, li pou deranze so bann linz ki ena kot li, oubien matla, oubien lot, li pou dir, be kot sa li reste? Pli vit ki kapav, li pou al donn dimoun la sa. Pli vit ki kapav, li, li pou al ver dimoun la pou li donn li larzan la. Me tandi ki lot la la, dimoun la inn deranze, inn vinn devan so laport si. Li pa ena kiksoz pou donn li, okontrer, li'nn maltret li tou. Alor, kan enn dimoun li pas par enn problem, ena enn sinpati ki devlope, enn pitie mitiel, li konpran sitiasion lezot. E lot kiksoz ankor, bann zanfan ki viv dan enn lakaz, ki zot kone zot fami, dada, dadi, mama, papa, ena enn problem, swa li pa tande bien, oubien li pa marse bien. Sa bann zanfan la, zot pa mok bann dimoun ki ena bann problem, zot pa sikann bann la. Parski zot ladan toulezour, zot kone ki sa soufrans la sa. Me bann zanfan ki pa trouv sa bann soufrans la, kan zot trouv enn dimoun pe marse, get langra pe vini, get langra, get andikape, get so. Zot met tout sort kalite non ar dimoun. Zot mok dimoun. Me enn ki pas par sa sitiasion la, oubien li trouv sa, li kone ki sa problem ki ena ladan la. Alor, ena enn pitie ki devlope, enn sinpati. Allah Taala, li fer bann difikilte pou ki sa sinpati la, li manifeste. E hadis inn fer nou kone, ena pitie pou bann ki lor later, selwi ki lor lesiel, li pou ena pitie pou zot. Donk, kan nou pe azir koumsa, nou pe montre sa sinpati la, nou pe fer dua pou nou frer, nou pe resanti enn tipe seki li pe pase, nou prese, nou fer vit pou nou al ed li, an retour, nou pe atir rahmat Allah ver nou. E Allah Taala osi, li finn fer bann difikilte, li finn dekret pou bann difikilte pas lor nou, pou ki bann dimoun zot gagn rahmat depi Allah, e bann dimoun mintenir lor gidans, e zot gagn benediksion. Allah Taala dir, "ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين." San okenn dout, an verite, nou pou teste zot. Nou pou fer zot pas par bann difikilte. Bann difikilte konsernan lafreyer. Lafreyer. Lafin, lafaminn. E osi, pou ena zot dibien, zot rises, li pou diminie. Pou ena osi lamor dan zot fami. Pou ena osi zot plantasion, zot bann rekolt, li pou afekte. Allah Taala dir, anons bonn nouvel bann ki pran pasians. الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. Bann ki kan enn musibat tous zot, zot dir, sertennman nou pou Allah mem e se ver Allah mem ki nou pou retourne. Donk, kan bann moman, bann sitiasion difisil pas lor zot, leker la, li an kontak avek Allah. Sertennman nou pou Allah mem e se ver Allah mem ki nou pou retourne. E get ki Allah Taala dir, "أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة." Sa bann la, lor zot ena benediksion depi zot Rab, benediksion. E ena osi rahma, pitie, mizerikord. "وأولئك هم المهتدون." E sa bann la, se zot mem ki lor lagidans. Bann ki azir dan sa fason la, pran pasians, sa bann la, zot lor lagidans. Alor, bann tes, nou tou nou expoze a sa. E Allah dir, li pou fer nou touse par sa. Li pou fer nou touse par sa. Alor, zordi lot la la, demin mwa, apre mwa, landime lot. Donk, kan enn dimoun li pe pas par bann difikilte, ena rekonpans pou gagne ladan. Rekonpans pa zis pou dimoun ki soufran la, ena rekonpans osi pou bann dimoun ki pe tret li, bann dimoun ki pe okip li, sa bann ki pe gagn traka, pa pe dormi bien, akoz pe bizin okip zot fami ki malad. Bann dimoun ki pe fer bann sakrifis, zot pa lib pou sorti. Bizin enn kikenn ki toultan la avek intel. Zot fer enn routinn, enn rotasion, zordi mwa, demin twa, apre demin lot frer la, lot ser la, lot. Zot pe fer sa bann sakrifis la, li pa pe al dan vid. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir, pena okenn mu'min ki enn difikilte tous li, ninport ki musibat ki tous enn mu'min, ziska mem enn pikan ki pik li, Allah Taala li ekrir pou sa dimoun la, par sa difikilte la, enn bonn aksion lor so kont. E Allah li efas enn pese depi so kont. Alor, imazinn kou kan difikilte pe tous ou, Allah pe ekrir enn bonn aksion e Allah pe efas enn pese depi lor ou kont. E sa bann dokter ki pe tret sa dimoun la, li osi li pe gagn rekonpans. Wi, li pe gagn larzan, me selman anmemtan, li pe gagn rekonpans pou sa. Li pe gagn so larzan, wi, e anmemtan, li pe gagn rekonpans osi. Parski li pe gagn ou traka, li pe donn ou tretman ki pe bizin. Dapre ou sitiasion, li pe swiv li, li pe vini. Alor, sa bann dimoun ki partisip dan okip sa dimoun ki soufran la, zot gagn rekonpans. E bann bon dimoun ki'nn traverse finn dir, Si pa ti ena bann mosibat depi sa dunya la, nou ti pou prezant devan Allah zour Qiyama dan enn leta ki nou'nn fer fait. Nou bann bonn aksion ki nou pe fer, e nou bann pese ki nou pe fer, bann ditor ki nou fer bann dimoun. Me pou partaz, pou servi nou bonn aksion, nou rekonpans, pou donn sannla, pou donn lot la, pou donn lot la. Noumem nou kone nou bann ibadat kouma ena mankman, kouma mankman ladan. Alor sa bann ibadat ki nou pe fer la, so rekonpans, li pou fini ar partaz sannla, partaz lot la la. Me sa bann mosibat la, bann pasians ki nou finn pran lor sa bann difikilte la, sa li pou fer nou gagn rekonpans ki nou kapav gagn plas ki ase eleve dan Jannat. Alor li dir, si pa ti ena bann mosibat lor dunya, nou ti pou prezant devan Allah zour Qiyama e nou finn fer fait. Lot sazes deryer bann kalamite, Allah Taala, atraver sa bann difikilte la, li fer nou realiz ki sa dunya la, li pena valer. Hadis inn dir nou, viv lor dunya koumadir to enn vwayazer. To enn etranze oubien to enn vwayazer. Alor, se pou montre nou ki nou la zis pou enn ti peryod letan. Apre, nou ena enn destinasion, lot plas ki nou pe bizin ale. Me selman, malerezman, kan nou viv lor dunya, nou viv e nou gagn tandans panse ki nou pa pou kit la, nou pa pou ale ditou. Nou pa pou kite isi, nou pa pou ale. Me kan bann mosibat tous nou, li fer nou realiz sa kitsoz la, ki sa dunya la, li pena okenn valer. Kan dimoun touse par enn problem, la ki dimoun la, li degout sa dunya la, li deteste li. Dan la leker la, pans axirat. Donk, Allah Taala, li fer nou touse par bann problem pou fer nou konpran ki sa dunya la, li pa pou dire pou touletan. Komie dimoun li fer so plan, li anvi fer enn piknik, li mem inn met plan la. Letan ariv zour sa plan la, zour ki pou fer sa piknik la, so latet pe fer mal. So lipie inn vire. So lipie inn kase. Bann la dir li, pa fer nanye, nou ale. Li dir bann la, non, pa dan mood, ale zot. Nou ale, to mem inn met plan la, to pa pou la, pa pou ena enn sarm. Mo pa anvi, mo pa anvi. Li mem inn met plan, li mem ti pe fite. Komie dimoun ena maryaz pe vini dan so lafami, dernie maryaz, so premie maryaz, pa ki ete, alor inn fer plan pou fer bel tamtam. Samem zour la, li gagn lot problem. Li pa dan mood pou li amize ditou. E pourtan, dimoun la, li'nn pans komie kitsoz ki li pou fer. Alor, Allah Taala, li fer nou touse par bann problem pou nou realiz ki sa dunya la, li pena okenn valer. E lot kitsoz ankor, kan enn dimoun li pe touse par bann problem dan sa dunya la, li pa oblize enn move sign. Li kapav parfwa fer dimoun la vinn parmi bann ki Allah Taala kontan zot. Enn hadis ki raporte par Imam Tirmizi e Ibn Majah, le Profet sallallahu alayhi wa sallam dir, sertennman grander rekonpans li trouv avek grander bala. Inna izamal jazai ma'a izamil bala. Inn mansionn jaza, rekonpans, inn mansionn bala, kalamite, maler. Grander rekonpans, li depann lor grander kalamite, grander difikilte ki pou tous ou. Fa inna Allaha iza ahabba qawman ibtalahum. E sertennman Allah, kan li kontan enn qawm, enn pep oubien enn dimoun, li teste bann la. Kan Allah Taala kontan enn personn, li teste zot, li fer bann la pase par bann difikilte. Faman radiya falahu rida. Alor, selwi ki finn satisfe, Allah pou satisfe avek li. Wa man sakhita falahu sakhat. Me selwi ki finn ankoler, alor Allah pou ankoler avek li. Donk la, depi sa hadis la, e sa ayat Koran dan soura Al-Baqara ki montre Allah pou teste nou par sa bann diferan kitsoz la konsernan dibien nou lekor mem, blesir dan nou lekor, oubien lamor, plantasion, dibien, lakaz, lot sa bann difikilte ki pou tous nou, e ki fer nou kone ki, san okenn dout, sa bann tes la pou vini. La, nou atir latansion lor enn kitsoz, ena komie bann mizilman, malerezman, zot fer enn erer, zot atas kitsoz avek zot apandan dan likou, tabiz, atas enn lakord nwar dan zot lebra, oubien la, dan zot pwagne, atas li swa li kouler ver, atas ar zot zanfan, atas dan zot transpor, lor zot motosiklet, lor zot loto, kol kiksoz, kifer sa li pou repous maler depi zot. Be to bout lakord to'nn atase la, li pou repous kiksoz ki Allah inn dekrete, ki Allah inn dir li pou fer. Be to lakord la pli for ki Allah alor, be kot to iman ete? Twa mizilman, to'nn atas li ver nwar, be lot la indou inn atas li rouz li. Inn get tou loto ou koleg, ou kamarad indou, kouma li ti enn nouvo loto, enn lakord rouz, inn atas sa o retro la. Devan, la, akote, oubien par devan, kot kapo la. Enn lakord rouz, enn riban rouz pe apandan. Ey, gete sa? Non, be, enn proteksion. Lakord rouz pou protez li. Be twa, lakord nwar protez twa. Be ki diferans ena ant twa avek li? Be to'nn vinn parey kouma li. Allah Taala inn informe ki kalamite la pou vini, tes la pou vini. Twa, to pe met sa, to dir pou repous kiksoz, be to'nn fer sa vinn pli for ki Allah. Alor, bann dimoun bizin realiz danze, gravite, servi bann kiksoz parey. Antouka, bann difikilte ki tous nou e ki li pou arive, Ali radiallahu anhu, li fer kone, difikilte, li pas lor de dimoun, li diferan. Enn la, se bann moman difisil ki pe pas lor li, me selman li pas alez. Li difisil kan lezot pe gete. Me selwi ki sa pe pas lor li, wi, li kone li pe afekte, wi. Me selman anmemtan, Allah Taala pe donn li soulazman, li pe fer sa pas alez lor li. E anmemtan, li ena rekonpans pou li gagne, parski li pe pran pasians. Me lor enn lot, difikilte la pe pase, wi, li mal konport li, li ena pinision pou li gagn plis lor sa difikilte ki li'nn gagn la. Alor, li'nn gagn soufrans, e anmemtan avek soufrans, li pou ena pinision parski li finn ena enn move konportman, li finn ankoler. Konbien dimoun li mal parl Allah? Li get fim indien, li trouv dimoun la dibout divan stati la, maltret li, li osi parey. Kan problem tous li, ou tann ena mizilman dir, "Be Allah pa pe trouve, Allah pa tande." Ah bon? Allah pa trouve, Allah pa tande? Dimoun rezonn koumsa. Dimoun poz bann kestion parey. Kifer mwa, kifer pe ariv mwa sa, pa pe ariv intel? Be sa dimoun la, kot so krwayans? أليس الله بأحكم الحاكمين؟ Eski se pa Allah ki ena plis sazes ki tou bann ki ena sazes? Alor, Allah Taala fer bann tes, me malerezman, ena dimoun fel. Akoz sa, ki ena sertin finn dir, pa demann Allah proteksion kont bann fitna. Parski pa posib, pou bizin ena bann fitna ki pou pas lor enn dimoun. Me dimann Allah, Abdullah bin Mas'ud radiallahu anhu, li dir, dimann Allah proteksion kont bann fitna ki pou egar zot. Parski fitna, tou dimoun pou touse par sa. Me selman, ena dimoun fitna pas lor li e li egare, li perdi so din, li dir, dimann Allah proteksion kont مضلات الفتن, bann fitna ki pou egar zot. Me pa dir, "O Allah, mo dimann twa proteksion kont fitna." Pa pou arive sa, inposib. Ou pou bizin touse par bann difikilte dan ou lavi, par bann tes. Pa posib enn dimoun pa pas par bann tes. Alor, nou espere seki nou tande, Allah fer nou benefisie avek sa. E osi nou tir leson lor lavi bann sahaba, radiallahu anhum, lavi di Profet sallallahu alayhi wa sallam. Limem, li Sayyidul Bashar, me selman so ledan finn kase dan lager. Li finn res san manze komie zour. Dife pa alime dan so lakaz, bwar delo, manz tam, samem. Bann sahaba inn gagn bann difikilte. Alor nou tir leson e nou konpran ki sa bann difikilte la, se Allah Taala ki pou fer sa vini, e seki Allah Taala dekret pou fer vini, nou pa pou kapav anpes sa arive. Me zis nou bizin pran pasians e nou dimann Allah pou protez nou, prezerv nou iman kan sa bann sitiasion la pas lor nou, e osi nou dimann Allah ki li fer nou mor avek enn bon iman ki akseptab kot li, e zour Qiyama li donn nou Jannatul Firdaus. Amin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.